Mantels da Helena. Questa canzun n'hai scrit perquai ch'el d'eira fich narra ün di, perquai ch'el n'ha telefonà intuorn seis Murezzan per tscherchar ün song da Chalandamarz per rumantsch dals ons 1920 e davo il sesavel telefon n'haja badà e non ha chattà amo gnanca üna persuna chi sa rumantsch. Uschè eir gnü il song e avev telefonà in scolas, in bibliotecas, in differents lös e lura es gnü usché ün pa la dumonda: Mora ora mia lingua materna, ün'ura davent da mez da chasa? Es einfach curiusischem, perquai che no discurrin qua tuots rumantsch, San Murezzan vasch sü, vasch in üna butia, sche tü disch be allegra, ok, forsa allegra san schon che chi vuol dir, ma disch ciao e discuorres rumantsch. Ella sa, dess capità crei trais jadas in mia vita che ex incün ha discurrì rumantsch inavo cun mai. E quai es schon vaira trist. Eu n'ha da dir da üna persuna chi ha dit: «Hai cler cha no fain Chalandamarz a San Murezzan.» Ma no chantain là duos chanzuns sün quista plazza centrala pels turists. I va mai eir per dar inavant quists songs da Chalandamarz, quista tradiziun. Also perche s-chanta las chanzuns rumantschas, chi ha scrit quellas? E hai, ed es simmaing schoccà, propi schoccà quel di e lura suna gnüda ün pa narra e lura n'haja scrit quel song Mantels di Alina, perquai cha tuots chaminan intuorn cun uschè Pelzmäntel. Hai, la chanzun es üna critic a San Murezzan, il turismus a San Murezzan, nö be als turists, dimpersè eir als indigens chi's laschan influenzar da tuot quist e chi nu stan aint per lur lingua materna e nu discuorran inavant rumantsch oder deciden, sai, eu vegn uossa simmaing davent da star, obwohl che d'üna vart chapischa, schi dess be mo turistic in ün lö, lura nu stess er ena pü jent là. Aint la strofa ün e strofa trais es la critic als turists e ant la seguonda es ün pa il background dels indigens chi deciden da ne quintar forsa tot e zuppar els lös chi sun ün pa pü misterius in Engiadina. E quai tot aint in il ritmus da Janinas. Dess co üna rebelliun, eir no ans chattain in üna rebelliun darcheu. Schi's vara 1920s e ils ons 2020 e tschinch, ils 1920 d'eira bleras persunas, impustüt eir duonnas, giuvens chi's mettivan aint per quai chi nun es güst pel mumaint e han il sentimaint cha no fain quai güst eir cun nossa generaziun. Mantels, perquai cha quista glieud richa Chamin intuorn cun uschè mantels da da bestias mortas e muossan quai sül glatsch fan ver chi sun sco rais e i nu dan ün fac sün nöa, para mai. Veramaing es es sul ridicul da trar aint uschè ün ün mantel da pellizza d'hozindi. Ma neir daplü bod faiva que amo sen, schi d'eira fraid, tü nu vevast uschè nöa per trar aint. E lura trevast aint quai, ma hozindi es einfach be curius, perche fast quai amo? Id es be amo fashion e mussar ena cash. Hai. Mantels de Alina. Füss gnü alch.